Anai ne anai ba ge kebun kang tei zene, ndaigum deu ze tei mi ze tei nting ze bam mi leu du kebun kang za nung tat si ka lei. Nung tat mak ra hang tei ngim si lak lei. Kane nung tat kam mak peluang ndaigum tak tew ze tei zun tei ra mei, kanangbe tew ra mei, kaseube ze tei kam mibe runne lei. Chine herasam ne rang ze Ephesi peruak 5 gu pedum 15 gene 16 ge anui hang seu rang ai lei. Look carefully then how you walk. Nang ndaigum tak tew ze lung meibe pie mi zun ze pie lu lau. Not as unwise, kemieme gum ze mak. Tew mak ze kane kaningchingme gum ze nting tei bam lau. Making the best use of time. Pehî tei mi zun lu ze, because the days are evil. Pelama tingmik ramme aize i makbe ziegeneu, seu ze. Ephesi 5 gu 15, 16 ge anui du warning, zai anui du manchat mi ra, pehî tei mi ra rang ai lei. Chine namai ne heki nsam mai neibe zene, sampui zene, don't waste time. Pehî nta kû ne tewpeleu su lau kaseube lam ge nguakie ni lei. Anui ne nang kalung bambe kedeirei aize, mâ leine keluat sang de kau, advance tew sang de kau, tew kammibe mpia, mâ phut teleupat pe ramme changbe lei, smart tew di kau ne ting a, kelua di kau, zai hereu du hereu mak lu, kelua lu, aseube, tâtew nri ranbe, mak ge, smart gene mâ tâtew di kau, mâ leine teleupatbe ze, teleupatbe lei heu di da. Ane anai ne nchumai namai ge chi du, ui du, tew rabe anai gu calendar le tight di kau sui, tight tew di kau. Nchuak sang lei, seu lei, haimena. Nzikum sua nang nai kum chuang tew re lei nui. Nang karune nang dun che kai nang, ndakum sua nang nzikum chuak bi lau lei. Chigum ze, nchuak phuiting, tew rabe za, apu chang che ke ze, phuiting bam du lei. Chigumbe kedeirei ge anui lung kau lei. Kane, Bible ne, acheu bam lu ge anui du rang aibe ze, pehî ze, anui hangge pei aibe, aize tei mi zun ze tei lau. Aize anui hangge kela yibe leibe chi lu ze anui pehî ze kethara tei mak ze tei mi zun tei lau. Pehî bam ge mâ tei mi tew lau, tew rabe tâtew lau, seu ze anui du ketei gai lei. Anui gu tingmik ramme aize periak sei ntia ria di kau lei. Mâ tie mak ze, anai ne ndaigum tak tew lung ai meibe ze, pezie nchu lu ze, pehî nchu lu ze, anai hî du pei ra du la de lei. Zai ndaimai ne kam mai ra mei, ndaimai ne hekap kai ra mei kaseube lei ze, ria ntia ria lu bam di kau lei. Chine, anui du Bible ne kiam maibe, herasam ne anui du namai kiam maibe zane, pehî ze tei mi zun tew lau, nang hang pehî bam lu ge nang tew rabe tâ ze tei mi zun tew lau. Tingmik siabe mai, nang kahereube mai, tew daulak ti rabe mai, wang rabe ze, mâ tie mak lei, kaseube lei. Aine rangbe zane, siabe peu ne lei ze, nang chu pehî tew ngga ra hangge lu nei bam gu lei. Chine nang tew ngambuibe hige ze nang gu pehî yibe ram ze tew ngga ra hangge nang chu kechung gu lei, duai gu lei. Nang chu tew kecheu ze kemakbe ramme tew ra hangge lang gu lei. Chigum ze naka pat ze bambe anui dage chibe zene, nang le chi, i le chi lei. Mobile pie zene pie zeu, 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 zeu. Zai kela lu pie ne pie zeu, zeu, zeu. Ntau lu pie du pie zeu, zeu, zeu. Mi kangme mechu mpau bam lu le pie tat ti. Kaseube ramme ze, chi ramme leine ze pehî tew kanggabe, mi thau deu tew lube, peireige mi keu tei gu tibe ramme ze, mi dage bam de lei. Pehî tew kanggabe kaseube ze Hera ne lu nei mak lei kaseube du anui chi ke lei. Ne, zei ntak kaibe, nang tâtew mui lu wang ze zei gaibe, nang sau ntak kaibe, tewsakbe, zai zei zun zei gaibe, kilung ge bam zun bam maibe, chipau ze pehî tew kanggabe ku mak lei nui. Chizane ntak kai ra hang kanangbe, nang pum hang yibe ze Hera ne concern tew kesang kau lei. Zene nang pum yi bam ra hang ziegene ntak kai ra hang du kanang kau lei. Aseu de na ndaikau ze pehî tew kanggabe lau. What is wasting time? Pehî tew kanggabe ze ne kau ru rang lau, seube ze anui hekie dai ke. Pa nda hangge, nang dage recharge card gu coupon ze namai la de lei. Ane nchunai dene expire du de lei heu di kau. Ena nang ne nchunai pa mak pe lungki ge, chipau ze nang gu phone ge recharge tew ra mei. Mâ ge tewtuan di lei mak na, nchunai pe gu expiry date wangchang dana chize expire gai du lei. Chipau gum ku lei, namai nang ringting, a ringting, anai ringting ze, Hera ne pei gaibe gu kela yibe kau lei. Chipau yibe, pehî yibe anai hangge dauibe lu ze, miramme du lunnai ra, ka'nggiabe tâtew ra, anai lung heli ra, zai Hera guang guai ra ra tâtew ra, ka'nggiabe gu luilung yibe ze lung gai ra, kacheube ze anai hangge pehî kau lei. ’Nchunai â Hera ne pe gu tingmik tibe ziegene, rangtak kaime expiry date chang dibe mai na mâ du tew dai du lak di kau lei. Chine, pehî gu value, pehî ’ngkau lau kacheube ze aipau ze pehî de lei. Anui chi rabe zene, pehî tei ningching chî ze teilung makbe, aine, mideu pedeu ’nda kau mei kacheube tew bambe ze, pelam pedeu bam kau mei, ’nta kû kau mei kacheube ze, ’nchat mak, mi karne michu du neu ai mak ze, deu zie tew bambe, tei bambe rambe ze, pehî tew ka'nggabe ringting chang lei. Samrekum 13 gu pedum 4 gene du acheu rang lei. Lazy people want much but get little. Kahengame ramme lungkie nei leu du kecheîne runne penui ngau lei seu lei. I tui mak rabe, zai ’nchumai hangge gie mak rabe, lokat suigu hanggene, lokat hang ziegene, miheu ra peipat kaibe, mipum chi peipat kaibe, miran kaituai ndibe, zai pe gie gabe ge tu bambe, zai pe gie gabe ramme pie ze keleu bambe, ’ntha ze gie mak rabe ge tew bambe lei ze pehî tew ka'nggabe ku lei. Chine, Hera ne rangbe pheu ra hangge anai delay tew dibe, procrastinating. Anai delay tew dibe. ’Nchunai ne, ’nchunai ne, ’nchunai ne seu bambe. Chipau ramme, zai, anai du Hera tâtew ra hangge lu neibe ramme ze, anai tew mak ze, ’nchunai hang sakai, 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 sakai bam dibe ramme ze. Chize, Hera sam ne anui du condemn tew lei. James perua 4 gu pedum 17 gene seu rang lei. To him who knows to do good and does not do it, to him it is sin. Châugumme keyibe tew rabe chî lu ze tew mak bamme kau ne, chize hemui chang lei, seu lei. Hena mâ yibe tew rabe chî lu anai tew mak ke ’nsak kai dibe. Ngau ra, masam ga dei ze, anai runne anai du lun nai lu ze tew mak ke ’nsak to, ’nsak to, ’nsak to bam dibe ramme ze hemui de lei. Chine, pehî ge mâ tew makbe ze hemui chang de lei. Hena pehî teichibe kacheube zane, tew rabe hî ge tewbe pehî bambe tâ, deu sang tewbe, chipau du ze pehî teichibe, seu ze ku de lei. Hera du ’nnum tew lu ze bam rabe kelei ge, ning hereube ne phuiting. Mi dage ning kahereube ne phuiting ze michu, mi dage gei tenai bam rabe ze michu, tew ’nchia kam. ’Nchunai hangge ’ngkau pai ra meibe mâ du solution mi dagene pungaibe ga. Aseube ringting ze, pehî teichi makbe ringting, seu ze ku de lei. Bible ne nang zei ’ntak kaibe du ze pehî tew ka'nggabe seu ku mak lei. Refreshment. Teiwai sa kaibe runne mak ze nang pum ’ntak kaibe aize, zai nang suiyibe, zai nang Hera du tuâ ze kahengibe, zai Hera du tuâ ze heleutewbe, mi kangpuipeu menai ngua herua ze Hera samyibe dam ze tâtew ka'nsambe, aipau ramme leine ze Hera ne luneibe de lei. Kane, hekuâ pung makbe, nang pedeu gie mak rabe ramme gene pehî tew ’ngga dibe, chipau du ze Hera ne condemn tewbe, Hera ne lunei makbe, zai pehî tew ’ngga dibe ringting cheu ze ku de lei. Kautewbe ze, pehî ze anui hangge pemi hung kesang lau, why time is so precious? Kacheube ze anui question tew dai zene. Pehî zane, peting petâ hang anui hangge bam mak lei. Zai chize tat tibe ze tew rechi dai lu tei dai tau lak lei. James 4 gu 14 gene rang ze, You are just a vapor. Nang ane kemuang ra gum kau lei, tingchie pa kaine ’ngga de rang kau lei. That means, chine rangbe zane, anai ringting keduine gap kau lei, mâ te ring ra ga lei, kacheube kau lei. Anai gu hî zane, lui ra seu kela lei, seu kau lei. Aseube zene pehî ze pemi hung de lei. Pehî ze mâ pheu gum ze anai lu dai, lu dai, lu buibe gu phut mak lei. Rangkâng ane hi dai bui lei. Anai hangge mâ yibe tew rabe zane pat dai, wang dai bam dau bui lei. Kane tat tibe hî zane wang dai mak ku lei. Wang dai chi mak lei. Pehî ze, Hera ne anai hangge peibe gu, pehî yibe, pethâu yibe, hekuâ pung rabe, ’ngguai rabe, helung heli ze saki tew rabe, Khrista ge chingchu rabe ze, pehî bam lei. Châng ne tew bui lei seu ze, ’nsak kai dau lakbe hî lei chize. Zai, pandi tew ze, nang hangge pehî yibe peibe ze, Hera hangge mâ yibe tew ze ’ngguai ra hangge Hera ne, na hangge peting peibe kau lei. Namai ringting, nai kat ke ’nchekak 24, na hangge pei bambe ze, Pechu hung ze ka'nggiabe ne miramme du ’nggua ze ka'nggiabe tâtew ze bam ra. Zai Hera ngeudibe nang dagene, anai dagene lungliapat ze bam ra. Acheu lu ze, tinggîmram hangge anai heu ra reingkua lube chang ra. Chize Hera ne anai hangge pehî pei gu lei. Chize anai ne pehî ze tewzietewbe gene tew ’nggai di lei na, anai ze Hera gu ka'nchibe pheu gai dibe hî lu ze anai ’nnum tew mak ke lei. Anai tei ’ngga tuan di de lei, tewzie tew tuan di lei kacheube ze anai chi lu gu lei. Acheu di na, namai anai ’ndagum tak tew ze pehî yibe ze ’nripat lu ra lau kacheube ze anai karunne neu gai ke lei. Railangbe dimchu rabe zane, Hera zu ketuabe, Hera dage ngeu gaibe, Hera dage zuwangbe gene pehî ’nripat ra hangge chang gu lei. Anai gu tingmik dimchube ze, Hera hangge pehî railangbe peipat karai lu zene dimchu ra lei. Let your first thought be toward Him. Hera dage anai lungningbe chat kaibe ze railangbe kai ra. Zai living intentionally, Hera hangge tew ra bau ze lung ra bau ze, mâ ga rasam sapeu kelum rabe hedau aibe ze kelum mai herua gu makbe, kelum ra bau ze, rasam kia ra bau ze tat gu ra. Hera ne anai du namai ne kau tew ra hangge lang ai mei kacheube ze, i sangbe tew rabe du bam dau bui, simple mâ poine tew rabe du bam dau bui, kane chipau leine ze i Hera ngeudibe hangge tew lei ze tewchun ze tewbe. Chize pehî du ’nripatbe chang de lei. Zai anai ne tewbe leine ze, ’nchunai pechang hangge mak rabe, ’nta kûme hangge anai pehî tei ’ngga tuang mak ra. Kane Hera samkiabe ge pehî lu gai ra, kakellumbe pehî tei gai ra, zai kat-kat ze misimi kiname je kecheu ze tei ketuâ chu ra, zai Hera du chî makme ’ngga di ramme je kecheu gai penui hang kellum gai ra, aipau ramme ze petun makbe hangge nang gu pehîbe ramme ze peipat ze nang invest tew bam kau lei. Nang gu rangkâng seibe ze kai ’ndui ze tinggîmram hangge nang heu ra kai koi bam kau lei. Chirunne mak ze, nang sau ’ntakkeube lua kechangbe, nang lungge i mâ tew kam mak ge sau di ra za kacheube lungsui ga ze, Hera changbe lei pa sau ’ntak lei. ’Ntak mai Sabbath wang dege pa ka'nchibe mai rei bam lei. Chize pehî tew ’ngga mak lei. Chigum ze nang lei ze ’ntak mai wangbe mai ge ’ntak zun tang gai ra, tew ’nchi gai ra, Hera dage peipat ’nchi chak gai ra, chigene mekeu de mak ra, zai nang ’ntak kaibe zene Hera suage wang ze, Hera dage herui ge nang chu tew resi dat lube chang ra. Aize ziemmename ne tewbe mak ze, Hera herui ne nang dage bampui ze tewbe hangge, anai ringting ze Hera hangge intentionally lung ra lei. Acheu dezaine anai pehî yibe ’nripat lube chang gu lei. Paul ne rang ze, the days are evil. Tingmik ramme ze sia de lei. Aine rangbe zane spiritual emergency, spiritual urgency, herui sie ge kelu ze Hera dage wang lu mak daulakbe, ka'nnangbe bam dibe ze anui du rang gai de lei. Tingmai ’nsangne ge petun makbe, Hera lam wang rabe gene deu tat ti ze kau dibe ramme, Khrista du lu tau ai mak ze kau dibe, herui ’ngga dibe ramme ze mekei bam di de lei. Nai ’nsangne hangsame, ane, kaheguibe, zai zina du helung tewchu de rabe pung lu ze ’ndu ai ze paulia ze lunglia ai bei ze lungchu ze bam de rabe ramme ze ka'nnang de lei. Acheube dege, pehî timchak chi lu ze nang lungmi ai de lau, nang tâtew de lau, nang guai de lau, tatpat kai de lau, peipat kai de lau, kellum ai de lau, seu kau de lei. Pehî sia de lei, nang pehî teichi lau, seu rang ze aipau du rang kau de lei. Anai teureipeu, anui du ka'nggibe peu ne, anai du distract te ra, anai lung tew ’nding kera, aibe ’ngkau ne tew ra, ’ngkau ne tew na mi chi ta dei ze, ’nding kera, teguak tuk ka lu ze mâ du tew ma sau biang ai ra hang lei ze lunei kau lei. Seube dage anai du ze duai ’nchi e duai kau. Anai du tew ’nding kera e kau. Kane Khrista ne anai du kuba rakchu lau seu kau lei. Zei bam se lau. ’Nrak hak bam lau. ’Nting tei peram bam lau. Acheu lu ze Hera guang kedei hangge nang tâtew lau seu ze anai du rang kau lei. Chize, pehî yibe pat ra hangge nang kau bam se lau. Pehî za, yibe hî za, naka nang tewdau bibe hî ze pehî yibe de lei. ’Nchunai pehî yibe pat kai ne i tew lei ze kau bam se lau. Hekap kaibe ge i ne rang ai neibe zene, nang nai kat kane Khrista suage wangsap ku lei. Chipau mai ge nang ne tewdibe rasam leine ze nang suage latpat liai u lei. Chipau ze anai du latpat liaibe ze, anai du tew ngam mai ra hang ziegene mak lei. Kane, nang ringting pehî yibe ramme, Hera hangge peipat kaibe hî ramme ai de lei ni ze, pe suiyi ze, anai suage kuakpat lia rabe kau lei. Anai ’mpau helam ze bam ramme, ka'nggiabe tâtew ze peipat kai ze, anai pum peipat ze ’ngguai dibe ramme, anai kellum ze, mimik rak ge kellum, tat ra ze kellum ze, milung ge Hera dage kie ze kellum ze, miram hang ziegene ze, chau chau hangke hangke hang ziegene ze, nai lung ge kellum bam mai dibe. Anai mui gene sam ka'nzeibe kibe ramme, karenabe ramme, sappat ze ’ndu gai dibe ramme, anai gu record liapatbe mai ge ngau gu de lei chige. Tew ngam ra mak lei kane nang tew dibe ramme ze, pe suiyi ze nang chu teilia gu lei. Chipau mai ge, pa ne, nang hangge peibe pehî ramme ze nang tei zun tei lu de lei. Nang hangge peibe ranchi pumchi talent ramme ze nang tei zun tei ze, Hera ngeudibe hangge tei lu de lei. Acheu ze, anai du sa gu lei. Pehî ze namai anai ’nripat lu bam di zai na se gu. Chigum ze, namai anai hangge pehî yibe bambe aize, Hera gu kela lei nui. Chuna ’nchat hî aize du, tew rabe, anai hangge pezeu yibe pethâu daube de lei. Chidaze, namai ringting, zai naka naka lung bambe pehî aize, ’nchuanai kena kaine acheu ta di ze, pehî tew ’ngga mak ze teimi tei ke lei. Pehî tew ’ngga ta lau.